ndithathe elithuba ndibulise uRector weParish uArchdeacon Antoni nowakwakhe nosapho abefundisi bonke lay ministers i-servers. Ndibulise i-servers, ikwaya, oomama, ootata, ulutsha, iindwendwe, i-generals, amagosa naye wonke umntu osempilweni ngegama elihle lomkhwelwa Yesu Kristu. Amen. Amen. Okokuqala mandibulele okuthe kwenzeka enhliziyweni okanye engqondweni yomfundisi ukuthi andiyazi kwenzeke ntoni okanye kutheni kwenzeka njalo, kufikelele kube yinto ethi umyalezo ngale mini mawutekete ndini. Kodwa ke ndiyabulela ngokuba ndihleli phaya nje ndiqoba ndiyancangcazela. Uthe wawungenifundisi bangatshazi kodwa tyheli lo mfazi akazushumayela. Ndinethemba lokuzawuthi hayi mamsolosongiyeka wandiqwela ufunda ibhayibhile lithi andangcangcazeli ingase ndiphume ngalaa mnyango. Kodwa ke akukho. Namhlanje besifunda igospel phaya ebhalwe nguMateyu isahluko 13 uqala ke phaya kuvesi 31-33 aphinda athi 44-52. Phaya ke sifunda ndizawukhawuleza ke ndithi gqabagqaba umyalezo wemini mna ndizawuthatha phaya yaba ibonus uba kwindumiso okanye ndaya kwiGenesis okanye ndaya kumaRoma. Hayi ndiziva ndimncinci. Igospel yethu uMateyu apha sifunda imizekeliso kukumkani bamazulu. UYesu Kristu lo siyamazi sonke uYesu Kristu wayefundisa ngemizekeliso, afundise abantu. Kaba ude athi ugqibeleni xa egqiba apha aqinisekise uba bavile nabantu bathi bona so wayebafundisa ke ngemizekeliso. Kule mzekeliso ke wakhe ke kule nkonzo ye-17 Sunday kwi-year plan kwi-week of the year apha singama-Anglican. Uthiwa kubukumkani bamazulu bufaniswa nokhozo lwemostadi, lolona luncinane kuzo zonke iimbewu ezikhoyo. Kodwa bathe lanakekelwa, lalinywa, liyahluma likhule logqithe yonke imifuno, bengaphezulu zide neentaka zezulu zizuze kulo, zishilishiya eziya iinkozo bezinkulu kunalo, ngoba lithe lanakekelwa, lakhula, lavelela zonke izityalo. Ufanekiswa nolo khozo lomostadi ke ubukumkani bamazulu. Into ethetha ukuthi ke thina bantu bangamarhamiti siyabufuna ubukumkani bamazulu. UYesu Kristu wayefundisa abafundi bakhe esithi beyafundisa umthandazo ngoba wasemazulu. Kukwindawo ethi ubukumkani bamazulu sibunqwenela sonke, kodwa ke bobu bufanekiswa nekhozo lemostadi kuba funeka kunakekelwe ubomi bakho ukuze kuvelele zonke izinto ezikhoyo ebomini bakho emhlabeni, ukuze neentaka zezulu zizuze. Bubaluleke ngolo hlobo. Aphinde abufanise uYesu Kristu negwele. Athi umhlolokazi athathe eligwele alifake kwizilinganiselo ezi-3, kodwa elaa gwele liyawenza umsebenzi wayo ngoba lifakele into yoba linyuse. Ubukumkani bamazulu bubaluleke ngolo hlobo, phofu abululanga ngolo hlobo, unqabile, funeka unakekele. Uthi ke xa edlula phaya ku-44-52 athi ubukumkani bamazulu uyafana nobutyebi obufakwe entsimini waze bafihlwa. Asuke umntu
abubhaqa ubutyebi ufihle entsimini. Kodwa uthi abubhaqa athathe eze benazo zonke izinto abona uba azifiki koba butyebi babona phantsi komhlaba. Athathe zonke into ebenazo azithengise ngoba ubufumene ubutyebi uyalefuna. Bubukumkani bamazulu xa ubufumene uyawuyeka yonke into uqonda uba uncamathela kuko ngoba yeyona nto izondeleleyo. Uphinda athi ufana nepherile, ilitye elinqabileyo. Umzingeli wepherile ukhangela eyona ipherile enexabiso eliphezulu, ebalulekileyo ezogqitha zonke ezinye. Noba benazo zingaphi na, kodwa ukhe wayifumana ndinexabiso eliphezulu, uthatha zonke ezebenazo ayozithengisa ngoba uyifumene le beyifuna. Ubukumkani bamazulu xa ubufumene akho nidi uba ube uphinde ukhangela ezinye izinto eziyabe zingabalulekanga ngoba bona bubalulekile. Ubukumkani bamazulu uthi ke xa ethetha ngobukumkani bamazulu athi ufana nendoda esisityebi, usomashishini othi xa efumene into yakhe azishiye ezi bezifumene ngoba ufuna bona. Abululanga kodwa kuyafumaneka. Apho ubufumene khona ke funeka uqiniseke into yokuba yonke enye into ubuyifunile oyifumene uyanikezela ngayo. Kuthiwa ke phaa kwiGenesis xa sifunda kweli bali likaYakobi, kuthiwa uYakobi uya kwaLabhani. uYakobi ke lo kuthethwa ngaye wayethendisiwe nguThixo uba uzawuba naye, uya kumnika ihlabathi, yande intsapho yakhe yehlabathi, amnike ilizwe, amthembise ngalo. uYakobi ngoku siyendle kulaa ndawo ayakuyo nje siya kwaLabhani kwamalume wakhe, usiwa yimeko ukhutshwa nguThixo out of his comfort zone, because uYakobi wayehleli phaya onwabile. Uyathi bangaba isiphiwo esi Thixo athe uzawunika sona kwezomkhulwa wakhe, kwanyanzeleka bahambe alishiyela kokwabo. Endleleni apho ahamba khona walala waqamela ngelitye, wayithiya laa ndawo yayiluzi wathi iBheteli. Elaa litye waliqaba ioli, wathi uThixo ukhona apha, uThixo ukhona kule ndawo, kwaye le ndawo iyaba yinkonzo kaThixo. Wayeqala ke ngokungqina uba uThixo ukhona ngoba oko wayekhulela usana waye-obedient kubazali bakhe, emane into ethethwa ngabazali bakhe, yonke into yenziwa ngabazali bakhe, and uzawuthethelwa ngabo kuThixo. Ngalaa mzuzu uThixo wamkhupha comfort zone ukuze abone uThixo ngenqu, amvume, amazi, wamazi ke ngalaa mzuzu. Yiyo le nto esithi laa ndawo yinkonzo kaThixo. Ngoku ke kodwa ke uthetha ngelitye elebelele kulo. Susa ilitye phambi kwakho xa ufuna ubukumkani bamazulu. Uyahamba ke ngoku uYakobi uyegqitha, uhamba indlela yakhe kuba kakafiki kwaLabhani. Xa fika apha kwaLabhani uYakobi uthi udibana nabantu ababuza uba niyamazi uLabhani? Ini bathi abantu hayi siyamazi. Ufika ke kule ndawo ke ngoku yesizwe esihlala uLabhani, kukho iqula eligunywe ngelitye. Kwela litye ebeqamele ngelitye, ilitye walithiya, wathi inkonzo kaThixo le. Ilitye ke akuThixo akahlelanga elityeni, lilitye elihleli kwindawo kaThixo. uThixo ilitye ahlela, ilitye ahlela, uThixo akahlelanga elityeni, lilitye elihleli kwindawo kaThixo. Yena uthathela litye uthi le yindawo kaThixo. Nani ilitye ke mosefika likhona nalapha. Uyabona uba ilitye lona lihleli endaweni kaThixo, lizawuba khona naphaya nakwenye indawo. Uthi ke ngoku xa ethetha naba bantu ufuna abantu bangenisa inantsika inkomo, bathi impahla emfutshane, bathi bawugqiba uyisusa impahla emfutshane, funeka bathathe ilitye baliqengqe, isezwe, iphindwe ikhutshwe, phinde kuvalwe ngelaa litye. Ayifiki kuyo into yokuba ilitye elikhona naphi na, and ilitye lona linguye uThixo. Susa ilitye phambi kwakho ujongane noThixo ngoba ilitye lizawuba khona naphaya
noba ubheke edolophini likhona ilitye, nasendlini apho akushiya ilitye likhona, noba uyaphi ilitye likhona, ngoba iThixo ilitye lihlele endaweni kaThixo, and ilitye uzawudibana nalo endleleni, ngoba inye into izondeleleyo apha ubukumkani bamazulu. Oku naye wayethenjiswe ngabo. Uthi ke ngoku xana aba bantu kufika ke ngoku intombi kaYakobi kaLabhani athi abona uba aqenqe ilitye ngokwakhe, waliqenqa ngokwakhe. Ndiyabona uba waye-excited, waliqenqa ilitye ngokwakhe. Hayi ke waseze impahla emfutshane, wathi wawugqiba wayikhupha le mpahla emfutshane, waphinda wawugquma umngxuma wequla, yahamba intombi kaLabhani. Apho ndiza khona yinto yokokuba idibana ngantoni na le nto nobukumkani bemazulu. uYakobi ngoba enantsi kanje epha kwaLabhani, sivile ngoba ekufunda ivangeli phaya uba wahlala iminyaka 7 ethembise yilobola yakhe, ngoba uLabhani wambuza uba uzawuze na, wathi ndohlala iminyaka 7. Loo minyaka 7 ke wayiphandwe nguRakheli, so wayehlelele uRakheli phaya, wayigqiba iminyaka 7, kodwa kwahamba ngokokuthetha kwakhe. Eyona nto siyifundayo ke phaya umonde. uYakobi lo ebedibene noThixo, walala kule ndawo ayibize ngoba yiBhetheli, kodwa wanomonde wokokuba uyawufuna le nto ayifunayo. Le wena wayefuna uRakheli. Kuthiwa ngosukumkani bamazulu ufanekiswa yona nto ibalulekileyo, onothi wawuzifumana ezinye ushiye uye kuluyifumanayo. Yena ke uzondelela uRakheli, hayi akwabinjalo, ngokuthi indlela kaThixo inde. Sitsho ngosithi ubukumkani bamazulu abufumaneki lula. Hayi uthi xa ekhalaza uthi uLabhani akwenziwa njalo apha, akunakwenda encinci ushiyeke enkulu. Thabatha uLeya lo, uba sihamba nalo ibali sawufumanisa uba abantwana bakaYakobi bokuqala ngaba bezilwe nguLeya, kodwa yena wayerecognizer aba kaRakheli ngoba wayefuna uRakheli. Kodwa waphinda wayihlala enye 7 years. Umonde ololo hlobo xa uzula into uyifuna, ubuya bufuna ubukumkani kamazulu, uzawunyamezela uhlale ulinde, noba kuhlala 7 years kuthiwe gqibezela le veki yale 7 years, uphinde ungene kwenye 7 years, ngoba ufuna le nto uyifunayo. Ubukumkani bamazulu bufunwa ngolo hlobo. Awuzothi namhlanje uthi hayi ndiyabuyeka ngokuba bufumaneki ngolo hlobo. Ukuze siphile ubomi funeka siqiniseke uba sixhonele ukufumana ubukumkani bamazulu. Uthi ke xa ethetha phaya kumaRoma uthetha ngomoya oyingcwele. Uthi ke umbhali wala ncwadi yamaRoma uthi umoya uyasincedisa xa sithi thina siphelelwe ngamandla, ibe nguye osifunqulayo, osibonisa izinto uba kwenzeka ntoni. Kodwa phaya khona uthi xa ethetha uthi phaya le nto ithetha ngelitye, uthi xa ethetha phaa kwincwadi kaLuka chapter 21 verse 6 uthi akukho litye liphezu kwelitye lingasayi kususwa. Wayesenza umzekeliso nalapho, athi xa bembuza abafundi bakhe uba uthetha ukuthini na xa utshoyo, athi izinto zisezawuphela xa sekusondela isiphelo sehlabathi, ezawugweba onamandla onke. Uthi kuzabe kusenzeka, uthi kuzabe kusondela isiphelo sehlabathi, kuyawufika abaprofethi abangengabo, bayakuthetha bashumayela ilizwi lam ngegama lam, kodwa bengenguye uKristu, ze nilumke ningalahlekiswa. Bathi ke bona ke siza kuba sinjani. Uthi uzawufika onamandla. Uthi ke xa bethetha phaya kule ncwadi besifunda kuyo, uthe kwesithathu okugqibela umzekeliso, wathi ubukumkani bazulu bufana nomnatha ofakwe emanzini elwandle, uqokelela zonke iintlanzi kombi nentle nentontoni. Kodwa bazawufika bona abalobi bathathe ezimbi bazilahle ecaleni, bathathe ezintle bazibeka. Ngumgwebo ke lowo lo siwulindeleyo wobukumkani kamazulu, ekufuneka sizondelele bona. Ukuba ngaba sizondelele bona, uthi ke ngoku xa
aba bantu bathathe ezinhlanzi zimbi bazilahle, bathathe ezilungileyo bazibeke apha, ngemini yomgwebo zizawufika izithunywa zezulu zithathe abalungileyo zibabeke ngapha, zithathe ababi zibaphose kwisihongo somlilo ekuthiphuzeni kwamazinyo apho kukhwela iinyembezi. Siyalazi nathi ibali lika-Abraham noLazaro nesityebi kulolo hlobo ke uba uzawuthi wawufika wona umgwebo izithunywa zezulu zithathe abalungileyo zibabeke ngapha, zithathe abangalunganga zibafake kwiziko lomlilo. Ibisitsho nendumiso ibiculwa apha ithi banoyolo abo bamoyikayo uYehova ngoba baza kufumana intsikelelo, usikelelo nesizalo sakho neentsapho zakho, ngoba uthi kuthi uthando lukaThixo oluze ngoYesu Kristu lule uyakusomeleza sikwazi ukwenza zonke izinto, ngoba xa siphelelwa ngamandla umoya ongcwele uzawufika usincedise sikwazi ukuthetha noThixo. Sithetha njani? Xa umoya ongcwele siwazi uzawukwazi nokukhona kuwe noba ukho nokutheni, kodwa xa uthetha noThixo ukholwa ukuthemba njengoYakobi lo wayesithetha noThixo wathi uThixo ndiyaba nawe, apho ukhoyo ndiyakukusikelela. Ude athi kwisahluko esingaphambi kwesi besifundwa apha uYakobi athi ukuba ngaba uThixo uyakuba nama ndenzele zonke izinto, ndiyakuthatha isishumi sazo zonke izinto endizifumeneyo ndinikezele ngazo. Uthetha ukuthi ke uba ngaba uThixo ungakuye ngamaxesha onke akayi kumlahla, uyaba nguThixo wakhe. Uyithi ke le amaroma athi ukuba uThixo ungakuthi ngubani onosichasa, azibale zonke izinto azibala, kodwa inye into esimi ngayo uthi uYesu Kristu wathi xa wayebhaptizwa kwavela ilizwi phezulu athi lo ngunyana wam endimthandayo endikholiswe nguye, mveni yena. Sinolo thando ke lusigqumileyo lusisithileyo, kodwa ukuba ngaba olo thando asilifuni kuba kuthiwa nendoda esisikebi iyazishiya izinto nabantu abalobayo bazishiya izindaba bakhangele le intle, nawe le nto uyifunayo xa uyifumene uyonwaba uhlale kuyo. Loo nto ithi masihlale elizwini likaThixo singasuki kulo, kuba ngokwenza ngolo hlobo sichunele ukuba sifumane ubuncwane bobukumkani bamazulu bungasiphosi. Akukho nzima ukwenza loo nto ngoba usinike uYesu Kristu osinike uthando. Ngothando lwakhe uThixo wasenza sangabantwana bakhe. Sinakho ke ukuba sibufumane ubukumkani bamazulu, sisuse ilitye phambi kwethu sichunele ubukumkani bamazulu. uYesu Kristu obuyayo. Amen.